Tervist, mina olen Mario. Tule mulle töökaaslaseks. Liitusin Circle K-ga enam kui 2 aastat tagasi, sest töö rahvusvahelises ettevõttes tundus põnev. Ja ma ei eksinud. Klienti teenindajana õpid iga päev midagi uut. Suhted lahedate klientidega ja kolleegid on sõbralikud. Circle K-s hoolitakse sinust. Mõistav suhtumine ja kõiki võetakse sellistena, nagu nad on. Ja palk on ka hea. Loomulikult aga on paindlik tööaeg. Graafiku koostamisel saad ise kaasa rääkida. Kandideeri juba täna.